Hora nō te ʻaiteʻite, mea hoa here mā, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 27 nō Tītema, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. Inanahi nei ʻua ʻāueue te fenua i Vanuatu, naeʻe-roa-hia tōna pūai 7.3 i niʻa i te fāito Richter, 120,000 rahiraʻa taʻata e ʻaita e oraraʻa faʻahou i teie mahana, nō teie taime, 14 taʻata pohe ʻo tei ʻitehia mai. I mua i te mau fifi mai teie te huru ʻāueueraʻa fenua, mataʻi rorofaʻi ʻaore rā miti faʻaʻī, haʻamau te piha ʻohiparaʻa te tōmitera teitei i te hōʻē rāveʻa ʻāpī, nō te faʻaara ʻoiʻoiraʻa i te huiraʻatira, rāveʻa topahia te iʻoa FR Alert, ʻo tā tātou hiʻo mai i roto i teie veʻa. ʻUa ʻāvari te taiete EDT Engie i tāna mau paʻepaʻe ito nui i teie mahana i Taravao, 16,500 rahiraʻa paʻepaʻe, te auraʻa 4,000 ïa rahiraʻa ʻutuāfare nō Taravao e fānaʻo i teie ito mahana. 120 rahiraʻa mau taʻata paʻari e feiā ʻāpī i raro mai i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, ʻo tei fānaʻo i te tahi mereti māʻa e te faraoa monamona ʻōperehia e te tāʻatiraʻa Tutelger, faʻanahoraʻa teie e ravehia e te mau matahiti atoʻa, ʻia piri anaʻe mai te ʻōroʻa Noera. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou, i muri mai i te fenua Mayotte, ʻo tei faʻaruru maitaʻi i te mataʻi rorofaʻi e Chido, inanahi nei tō Vanuatu, ʻo tei faʻaruru i teie ʻāueueraʻa fenua pūai maitaʻi, 7.3 tōna pūai i te fāito Richter, ʻia au i te mau parau ʻāpī nō roto mai i te mau tiʻa mana, nō teie taime 14 taʻata pohe ʻo tei ʻitehia mai, e 120,000 rahiraʻa taʻata e ʻaita tō rātou e fare faʻahou i teie mahana. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Mere Teato. Huʻahuʻa te mau fare tahua i roto i te mau ʻāroa nō Port Vila, te ʻoire pū nō Vanuatu. Tē horohoro nei te feiā ārai nō te tauturu te mau taʻata i faʻaruru i te ʻati ʻāueueraʻa fenua. I raro aʻe i te mau huʻahuʻa fare, tē faʻaʻite nei te feiā ārai tē puʻe nei te tino pohe. E ono ʻo tei tāpaʻohia i te ʻōmuaraʻa, i muri mai, ʻua raʻe roa 14 tino taʻata tei faʻaruʻe mai. Putapū te ʻāʻau, noa atu ʻua mātauhia teie huru ʻati i Vanuatu, tē ʻāmui nei te mau fenua nā Tahiti e nā te ātea nō te faʻatae atu te tauturu. Mai te rāveʻa France, rāveʻa e faʻatūʻati nei e toru atoʻa ra fenua. Faʻanahoraʻa teie i haʻamauhia i te matahiti 1992. Nāna e faʻatūʻati i te fenua Farāni, te fenua nō Aotearoa e nō ʻAuteraria, nō te tauturu i te mau fenua nō te moana Pātitifā e roʻohia i te ʻati mai teie te huru. Nā te fenua Taratoni e tere mātāmua atu nō te pāruru ia rātou i muri, e nehenehe atoʻa tō Pōrīnetia e tere atu nō te reira. E vai matara noa mātou, hiʻohiʻo maitaʻi mātou te mau ʻaveiʻa o te mau tiʻa mana taʻa ʻē, i reira mātou e faʻaoti ai e tere atu ʻaore rā ʻaita. I te maororaʻa pō, ʻaita te feiā ārai i haʻaparuparu ia rātou nō te tāmāraʻa i te mau purōmu e nō te tautururaʻa i te feiā i roʻohia i te ʻati. Rauheʻeraʻa fenua i tāpaʻohia i muri i teie ʻāueueraʻa. Mai teie uāhu nō te faʻautaraʻa tauihaʻa i te ara, ʻua ʻōpani atoʻa te mau tereraʻa manureva. I teie taime, ʻaita te hau nui nō Pōrīnetia Farāni i haʻamau atu ra e faʻareva te tahi rima tauturu i Vanuatu. ʻĀreʻa rā tē vai ineine noa ra. E i mua i teie mau huru ʻati, te ʻāueueraʻa fenua, te mataʻi rorofaʻi ʻaore rā te miti faʻaʻī, tē faʻaineine atoʻa ra te piha ʻohiparaʻa te tōmitera teitei i te hōʻē rāveʻa ʻāpī topahia te iʻoa FR Alert, e rāveʻa teie nō te faʻaara ʻoiʻoiraʻa i te huiraʻatira nō terā e terā motu e tē fātata mai ra te tahi ʻati rahi, nō teie rāveʻa e faʻaʻohipa-noa-hia tā tātou niuniu ʻāfaʻifaʻi. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa. ʻIa tupu te mataʻi rorofaʻi ʻaore rā te miti faʻaʻī, nā te pū hiʻopoʻaraʻa reva e faʻanaho i te mau faʻaararaʻa. I teie mahana, tē faʻaineine ra te piha ʻohiparaʻa te tōmitera teitei i te hōʻē rāveʻa ʻāpī, nō te faʻaʻōhie i te faʻaararaʻa i te huiraʻatira nō nā taʻamotu e pae. E taua faʻanahoraʻa ra i faʻataehia nā niʻa i te niuniu ʻāfaʻifaʻi a te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira. Nā roto ānei i te putu poroʻi ʻaore rā, faʻataʻihia te tahi faʻaararaʻa taʻa ʻē i niʻa i te niuniu ʻāfaʻifaʻi. Ce sera pas un outil du quotidien. On va pas utiliser cet outil pour Eʻita teie mauihaʻa e faʻaʻohipahia i te mau taime atoʻa. Mai te faʻaararaʻa ʻūreʻareʻa ʻaore rā ʻūpuatau, nō te mataʻi pūai ʻaore rā nō te miti pūai. E faʻaʻohipahia rā nō te tahi faʻaararaʻa rū, ʻia ʻore te feruriraʻa o te huiraʻatira ʻia taupupū. Inaha ʻia taʻi tā ʻoutou niuniu ʻāfaʻifaʻi, e tā ʻoutou putu poroʻi te auraʻa, e faʻaararaʻa rū ïa. utilisé pour des risques graves et majeurs. Cet outil, grâce aux technologies des téléphones mobiles, Teie mōihaʻa maoti te mau rāveʻa ʻāpī i niʻa i te niuniu ʻāfaʻifaʻi, e nehenehe ʻoia e faʻarauʻiuʻi i te huiraʻatira i roto i te mau tuhaʻa e faʻaruru ra i te fifi rahi. Nā te tōmitera teitei e hōroʻa te parau faʻatiʻa nō te faʻarauʻiuʻiraʻa i te huiraʻatira, e ʻia vai ara noa ʻoia i te mau parau ʻāpī. D'informer au fur et à mesure la population. Nō teie rāveʻa ʻāpī, FR Alert, mea ʻōhie roa tōna faʻanahoraʻa. ʻAita e tītauhia e te taʻata e ʻiriti i te hōʻē ʻapi ʻāpī i niʻa i tā rātou niuniu ʻāfaʻifaʻi. Ce qui change avec cet outil, c'est d'abord qu'on n'a pas besoin Te vāhi faʻahiahia nō teie mōihaʻa ʻāpī, ʻaita e faufaʻa e haʻamau hōʻē ʻapi taʻa ʻē i niʻa i te niuniu. Nā te mau taiete niuniu ʻāfaʻifaʻi e faʻatae i te mau poroʻi faʻaararaʻa, nā niʻa ānei i te rēni putu poroʻi, ʻaore rā e purama i te hōʻē tāpaʻo taʻa ʻē. E fānaʻo atoʻa ia ʻoutou i te tahi mau haʻamāramaramaraʻa nō te pārururaʻa ia ʻoutou. Qui seront diffusés à la population. Cet outil FR Alert, c'est vraiment la nouvelle technologie qui est déployée dans tous les pays. Teie rāveʻa ʻāpī FR Alert faʻaʻohipahia i roto ia Europa e ʻua tae mai i ō tātou nei. Nō te tauturu i te huiraʻatira ʻia tupu tāʻue anaʻe mai te hōʻē ʻati rahi. Avéré et imminent. I te ʻāvaʻe Fepuare, tāmatahia ai teie rāveʻa ʻāpī, te auraʻa, e riro ʻoutou i te fānaʻo i te tahi faʻaararaʻa rū i niʻa i tā ʻoutou putu poroʻi, ʻaore rā, e purama i te tahi tāpaʻo taʻa ʻē i niʻa i tā ʻoutou niuniu ʻāfaʻifaʻi, ʻeiaha e haʻapeʻapeʻa te manaʻo, inaha, tē tāmatamatahia ra teie rāveʻa ʻāpī. Taui roa tā tātou tumu parau, 27 matahiti i teie nei te moʻeraʻa te pāpaʻi veʻa ra ʻo Jean-Pascal Couraud, i teie mahana tē tiʻa faʻahou mai ra tōna ʻōpū fētiʻi nō te faʻahaʻamanaʻo i tōna parau, i tō rātou reo ʻaita hōʻē haʻavāraʻa i ravehia, te reira mai te matahiti 1997 ra e tae roa mai teie mahana, tē ani nei ia rātou ʻia ʻitehia te parau tiʻa i te parau mau i roto i teie ʻohipa, haʻapāpūraʻa Himanu Manutahi. Te 15 nō Tītema i te matahiti 1997, tō Jean-Pascal Couraud moʻeraʻa, e i muri i nā 27 matahiti, tē hiti faʻahou nei teie parau nō JPK. Taʻata teie tei tiʻa na ei raʻatira pāpaʻi veʻa i te pū parau ʻāpī Les Nouvelles de Tahiti. I teie mahana, ʻaita te manaʻo o te ʻōpū fētiʻi e taui ra. Pourquoi les GIP ont été mis en examen ? E tumu ïa te tuʻuraʻahia te GIP i mua i te ture, nō te mea ʻua tae roa teie parau i roto i te feiā rave ʻohipa. ʻO vau te taʻata mātāmua tei haerehia mai e fārerei. Philippe, ʻua haʻapohehia tō ʻoe tuʻāne, e ʻua faʻaroʻo mātou ē teie te ʻohipa i tupu e rau noa atu ā mau manaʻo. Tē tāpeʻa noa ra te ture i nā tino e pae. ʻA tahi ʻo Rere Puputauki, te faʻatere tahito o te pū GIP, Tutu Manate, Tinomara Francistin, e ia Gaston Flosse. I mua i te mana haʻavā nō Papeʻete, ʻaita reʻa e parau haʻapāpū ē ʻua rave rātou i teie ʻohipa tiʻa ʻore. Le temps judiciaire, effectivement. Vai maoro noa anaʻe teie ʻohipa e moʻe teie mau parau haʻapāpūraʻa. 27 matahiti, mea maoro atoʻa teie. ʻEiaha atu ā nō te taere, nō tā tātou nei ra mana haʻavā i te fenua nei, e ʻere roa atu te hōʻē hiʻoraʻa maitaʻi. ʻA piti matahiti i teie nei te faʻataeraʻahia atu hōʻē parau nō te haruharu i te manaʻo o Gaston Flosse. I teie rā mahana, ʻaita hōʻē noa e pāhonoraʻa, e i mua i teie parau nō JPK, tē ʻite nei te ʻutuāfare ē tē maoro noa ra te ʻohipa a te fare haʻavāraʻa. On est bien d'accord, hein, qu'il faut un procès. Parau mau, ʻia ʻāfaʻihia teie ʻohipa i mua i te haʻavāraʻa, 20 matahiti i teie nei, ʻua ravaʻi terā, ʻua ʻite tātou i te ʻohipa i tupu, e tiʻamāraʻa tō mātou te haʻapāpūraʻa tō mātou manaʻo, ʻeiaha ia teie mahana e haere mai e tuatāpapa faʻahou. Te tautoʻoraʻa a Philippe Couraud ʻia faʻatiʻamāhia te iʻoa o tōna tuʻāne e ʻia rave rūhia teie ʻohipa. I teie rā mahana, ʻaita atu e fā te parau tiʻa. Te tahi parau atoʻa nā tātou, ʻua tuʻuhia te taʻata ra ʻo Paul Watson i rāpae i te fare tāpeʻaraʻa i muri aʻe tō te hau tāne mātā, haʻafaufaʻa ʻore raʻa i te aniraʻa i te reira mai roto mai i te hau Tāpōnē. Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, e taʻata teie tei patu i tōna oraraʻa nō te pāruru i te mau tohorā, pāruru iho ā rā, ʻia ʻore teie ʻanimara ʻia tautai faʻahouhia. Faʻaroʻo mai tātou i tōna manaʻo, hurihia mai Naya Bennett. ʻUa ineine aʻena tō mātou pahi nō te fano faʻahou, hōʻē i te pae fenua Bermude, hōʻē i Auteraria, 50 matahiti i au te rave noa raʻa i teie ʻohipa e ʻaita vau e faʻaea. Mai te peu e tono faʻahou te fenua Tāpōnē i tāna mau pahi ravaʻi tohorā i te pae ʻapatoʻa, e tiʻa faʻahou mai mātou. E i te ʻāvaʻe tiunu e tiʻa atu mātou i te fenua Islande nō te pātoʻiraʻa i te tautairaʻa o te mau tohorā. Tautairaʻa ʻōpani atoʻahia i au te faʻatureraʻa o te ao nei. Faʻaʻite mai tātou i teie nei te parau nō te ito mahana, ʻua ʻāvari te taiete EDT Engie i tāna mau paepae ito nui i teie mahana nei, Taravao, 16,500 rahiraʻa paepae, mau paepae ito teie, e nehenehe e haʻafānaʻo 4000 rahiraʻa ʻutuāfare nō Taravao mā, tumu parau ā teie haʻapaʻohia mai e Merete Ato. Piti vāhi faʻataʻahia nō te pū ito rā ʻāpī a te taiete Engie. I ʻō nei te fare meri, mea huru ʻaʻano aʻe te fare Gou. I reira, 16,500 paepae ito mahana ʻo tei patuhia i niʻa o nā 10 tā fenua i Taravao. E mahana ʻoaʻoa roa te mahana, nō te mea tē ʻāvari nei mātou i teie nei mau faʻanahoraʻa o te faʻarahi ʻōna faʻahou i te uira i hāmani nō roto mai i te mau ito mahana. Te ʻohipa ʻāpī i roto i teie ʻōpuaraʻa, te faʻaʻamuraʻa manu meri ia. Nā Tanoa Villard e tīaʻau te reira. Nāna atoʻa e tīaʻau te tuhaʻa ʻohipa te taiete uira ninamu i te fenua. Te fā o teie faʻanahoraʻa e haʻafaufaʻa te parau nō te ora hau noa i roto i te nātura. Tē hōroʻa atoʻahia ra te tahi haʻapiʻipiʻiraʻa i te ʻohipa faʻaʻamu manu meri i te taʻata tumu. 4 ʻāfata te ineine, i muri e raʻe-roa-hia 25 ʻāfata. Te pitiraʻa teie o te tuhaʻa haʻapiʻipiʻiraʻa, 10 tiʻahapa feiā tei ʻāmui mai i te tuhaʻa mātāmua. ʻUa haʻapiʻipiʻi rātou i te mau papa o te ʻohipa hāmani meri, ʻia vai tāmau noa teie ʻohipa i roto i te tau. Tītauhia rātou e haʻapiʻi i te huru o te manu meri, tōna vāhi oraraʻa, e nāfea e ʻiriti i te meri. Sans miel. Nō Anthony Jamet, peretiteni nō te tāʻatiraʻa Cencosud, e ʻōpuaraʻa faufaʻa teie nō te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira nō Tahiti iti. Tā mātou i hinaʻaro, e fānaʻo te huiraʻatira i te mau taiete hoʻi e faʻatupuhia mai i tō mātou pae, e fānaʻo rātou terā uira, nā niʻa hōʻē faito moni, e ʻanaʻanatae rātou. Nō te aha? ʻA tahi, nō te tāpeʻaraʻa mai tō tātou mau feiā, ʻeiaha rātou e haere faʻahou e rave i te ʻohipa, i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete. Te piti, nō te hōroʻaraʻa i te ʻohipa, tō tātou huiraʻatira. Nā te taiete, nā teie mau feiā, e faʻatupu te ʻohipa, e hōroʻa, e fānaʻo ia tō tātou huiraʻatira. Tē turu noa nei mātou i teie nei ʻōpuaraʻa, ʻoia hoʻi te ʻāvaʻe nō tenuare, e faʻatupu faʻahou mātou i te parau nō te mau ito mahana, mā te ani i te mau ʻona, ʻia tuʻu faʻahou, ʻia hāmani faʻahou i te mau faʻanahoraʻa mai teie te huru, ʻia rahi noa atu ra te mau ito mahana i roto i tātou, i te hāmaniraʻa i tā tātou uira. 2 miria e te ʻāfa te faito moni nō te haʻamau teie pū ito rā. Tē tiʻaturi nei te taiete e peʻe teie haʻamauʻaraʻa, ʻia raʻe anaʻe 10 matahiti te maoro. Terā mai Taravao, hoʻi mai tātou i roto i te ʻoire nō Papeʻete, inaha mai tei mātauhia ʻia piri mai te ʻōroʻa Noera, e fānaʻo te mau taʻata paʻari i te feiā ʻāpī, rātou iho ā rā ʻo tei tuʻuhia i raro aʻe te hiʻopoʻaraʻa a te ture, i te tahi ʻōpereraʻa māʻa e te faraoa monamona, ʻōpereraʻa māʻa teie e faʻanahohia mai te tāʻatiraʻa Tutelle Gère, 120 rahiraʻa o rātou taʻata ʻo tei fānaʻo i teie ʻōpereraʻa māʻa, i rotopū ia rātou tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Vaitiare Nauta. Te tahi faraoa toto rā, e te mereti hūhā moa ʻānoʻihia i te ʻumara, māʻa faʻahiahia roa aʻe nō nā hānere tiʻahapa taʻata paʻari ʻo tei tuʻuhia i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture. E taoʻa nā te tāʻatiraʻa Tutelle Gère i tōna mau mero. ʻAmi mātou tāmā, mahana tāmā rā, ʻaita mātou te mahana. E mea ʻōna mātou. Mea, ʻami ʻoe tāmā, mea ʻanaʻanatae riʻi. ʻAita, ʻōrō, te tū te piri mea mahana Noera. ʻŌrō, ʻō ati rahi tō. E māʻa te, e koka, e fete, poulet, e tā ʻōrō. I Pōrīnetia nei, ʻua piri rātou i te 1400 taʻata ʻo tei tiʻaʻauhia nei e te tāʻatiraʻa, e nō te faʻatāmāʻa ia rātou, ʻua tītauhia te tauturu a te mau tūtū māʻa nō te tāʻatiraʻa Rima Here. Donc on a fait une barquette de plats chauds. ʻUa tunu mai mātou i te māʻa ʻāpitihia i te tahi inu nō rātou, e te tahi taoʻa atoʻa. E tiare, inaha hoʻi, i Rima Here, tē faʻatupu nei tā mātou mau mero i te mau rāʻau tanu, mai te loofah e te moringa, e mau rauʻere faʻaʻohipahia nō te haʻamaitaʻi i te tino. On peut manger les feuilles, c'est très bon pour la santé. ʻIa ʻāmuihia, 100 tiʻahapa rātou taʻata paʻari pāruruhia i te ture ʻo tei tiʻa mai i teie mahana, nō te mau ʻōpereraʻa māʻa, raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a Mirna. Nā ʻō tīaʻi rahi tō rātou terā taime ʻōpereraʻa māʻa, Mai teie nei rā ʻua mau, ʻa tahi rā rave faʻahou ia e hōʻē ʻohipa mai te. ʻOaʻoa fārerei faʻahou ia rātou, nō te mea ʻaita mātou fārerei pinepine nei, tei roto rātou te tahi mau fare haʻapaʻoraʻa ia rātou, e teie nei taime nehenehe mātou fārerei, ʻaore rā taime haere nei mātou hiʻo ia rātou roto tō rātou ʻutuāfare, roto tō rātou nohoraʻa, mai teie taime, e mahana ʻua taʻa ʻē terā nō te fārereiraʻa ia rātou. Taʻa ʻē atu ia Papeʻete, tē rave atoʻahia ra teie faʻanahoraʻa i Moʻorea. Te tiʻaturiraʻa a te tāʻatiraʻa, ʻia faʻaʻāpī faʻahouhia teie ʻōpereraʻa māʻa i te mau matahiti atoʻa. Faʻaea noa tātou i roto i te ʻoire nō Papeʻete, i te mea hoʻi tē ō atu ra tātou i roto i te mau ʻōroʻa rarahi, te tumu atoʻa ia i faʻanehenehe ai te mātete nō Papeʻete, ʻua ʻahu mai ʻoia i te ʻahu o te Noera, maoti te ʻaravihi e te itoito o te mau māmā e hoʻohoʻo ra i te mātete, ʻua faʻanaho atoʻahia mai te tahi mau faʻanahoraʻa nā te mau tamariʻi, te tahi pupu ʻori e te tahi rohi pehe atoʻa nō te fāriʻiraʻa i te huiraʻatira e haere atu i te mātete, e tiʻa atoʻa mai ʻo Pāpā Noera i te mau mahana atoʻa i teie nei hepetoma e tere ra i te mātete nō Papeʻete. Te manaʻo o Rita Ahu, tā tātou e faʻaroʻo mai, hurihia mai tōna mau manaʻo e Mere Teato. Nous aurons en fait des stands de maquillage avec Pentaface. Mea rahi te mau piha faʻanahoraʻa, pēniraʻa hōhoʻa mata, haʻapaʻohia mai e Pentaface e piti motu, tae atoʻa mai ʻo Nani Clown, ʻua haʻamaitaʻihia te mau faʻanahoraʻa i teie matahiti. Nā reira te mau faʻanehenehe e te haʻamāuruuru atoʻa ra vau te pupu ʻohipa nō te mātete, nō te mau faʻaneheneheraʻa ʻua ravehia mai nō te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira. Pour nos commerçants et la population. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, ʻua tupu te tataʻuraʻa trophée Oteania nō te pae o te tiriraʻa pōpō e tere ra i Ōtātou nei, inanahi nei, ʻua pau mai tō tātou pupu, tō tātou mau taureʻareʻa, ʻoia hoʻi te pupu nō Tahiti nei, i mua i te pupu nō te fenua Taratoni. I teie rā mahana Tahiti ʻo tē upoʻotiʻa i mua i te pupu nō Aotearoa, 35 nā Tahiti, 31 nā Aotearoa, haʻutiraʻa, tuhaʻa hopeʻa teie, te manaʻo o Teva Hanere tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia e Désiré Teivao. Mea paʻari, il faut hoʻi rā mātou e ʻimi terā veʻa, ʻia manuia mātou teie mahana, ʻaita e calcul, calcul, ʻia roaʻa mai hoʻi tere, e feruri atu e noa ananahi. Te haereraʻa mātāmua, ʻaita i faʻaroʻo mai te mau parau, piti rā o te tuhaʻa, ʻua ʻapo mai rātou te mau parau, tā tātou i te mahana manuia. Terā hoʻi, hope roa tā tātou veʻa nō te pō mahana piti, faʻaea noa mai i niʻa i Ātino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai Atena Milcam, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻe, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa. Te aroha ia rahi, pārahi. Bye bye.